Ti dos-dos ket paset ti panagbiag ni Jake Purimao. Uso sa rimmi nga pag-alat ti labes nga ikang nababasit nga umanaymet nga para si Dainmi. Nemno adot malami ilako mi. Dahito nga dos-dos ket isu ti nga pagkalap ni nga nang salaknid kada kami iti anus tigsa pinakired mi nga kas agkata. Ti dos-dos pa ibabalid mi nga pag-alat ti Pinggailing gaya ng Malaga, Bangus, Duma pa. Purimao has cemented itself as a top contender, growing bigger each year. This time, they tell the story of Ramon and Tonyo, two friends united by a dream of reaching the sea. Much like their narrative, Purimao is determined to reclaim the championship they once held. They have the experience, but will this be the year they take it back? We will be staging the traditional spearfishing, highlighting our iconic Panagdaklis. With the performance of Purimao this year, let us all witness how the native way of catching fish, the Dinaklisan, paved way to make a young boy's dream see the beauty of Purimao. We will go beyond showcasing beauty. We are making the audience feel the struggle, the hope, and the triumph of chasing an impossible dream. Expect breathtaking staging and a narrative that will hit straight to the heart. This is not just about winning, it's about proving once again that Purimao delivers excellence. We will claim our third championship. Aramidek amin, tapno makakita ka gayem. Yaman ti ado nga sakripisyong gayem. Tupay ti masapul ko agatan. Bilangit man ket ti tinatangwaang. Sangagasot, duwagasot, talugasot. Kurang pay gayem. Agurnong tapay, alapay. Liligas na ang atasan. Bigay sa tiyangin at kaibigan. Bukas na hindi mga napagpag. Wala, may ngayon naman. Sangagasot, duwagasot, talugasot, limagasot. Manigatan tan samit amang kumpleto pagpaagas ko. Ando ko'y masapul tagatan. Ay na, kaya dayta. Ala, ikampiit nga ro dagdaklis tapong adanayon na. Sumurutak kayo! Uyutin tayo! Martay ni Taling, alam Taling, kami ang maghibahay ng
makita kanton gayem. Agya, manak Diyos ko. Makita ko ti kinapintas ti lugar natin makilang. Puso ko